saya Mutmaika. Saya saraf kejepit, berdiri lama sakit, jalan agak jauh sakit, buat bungkuk sakit. Sekarang sudah alhamdulillah, buat jalan jauh agak jauh sudah tidak sakit lagi, buat bungkuk tidak sakit lagi, berdiri sudah lumayan nggak sakit lagi. Sekarang mau terapi kedua. Pemirsa, kalau punya keluhan saraf kejepit, lebih baik berobat ke BMCA saja. Terapi hanya sekali. Saya sudah mengalami kesembuhan. Kini saatnya aku pergi dan mencari pengganti. Kau yang telah melukai perasaan hati ini dan membuat luka. Kau mengingkari janji-janji dengan dusta yang telah kau berikan untukku. Berulang kali ku maafkan dirimu, namun kau ulangi lagi. Kini saatnya aku pergi dan mencari pengganti. Kau yang telah melukai perasaan hati ini sekarang kita mulai jurus dan satu. membuat Jurus luka. satu ini diawali dengan gerakan mendongak, tetapi perut harus tetap dimatras ya. Lihat, tangannya harus Dengan dusta diangkat yang lagi, telah nah, kau sampai benar-benar pinggangnya terasa.